Shalom, hurian itu hatta nani halongan di bagasan guarni Yesus Kristus turupuk jamita di pertanyaan ngata di tikion ima nanenet sian Filipi biddu tulu mamukka mai sian ayat 10 pitu sahak rodi biddu opat ayat sada. Filipi biddu tolu ayat 10 pitu sahak tu biddu opat ayat sada tangyo kamuma songonon ma hatana disi. Rap sitiruau mahamu ale akka dongan jala pamanatamuma akka na marparange songo kami sitiruan muna ay songon naung jujut hudok tuhamu jala anggun waeng mardongan ilu do hudok torop do marpangalaho gabi musuh ni silang ni Kristus hamaguad do ujung nasida butuhan nasida do dipardebata si hailonon na dihasangapon akka na ditano oddo di parwahon ay di banua gijang do sabulota sianido tapai maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristusi pawon na do dagingta na leon gabidoson dagingna na sangapi hobar tu hagogonay ay tarpatuduk sa do saluhut tu ibana ope hamu akka dongaku nahina holongan jala nahina siholan halasan ni rohaku jala tupalhu songonima marsihoho tamu di bagasan Tuhani hamu akka haholongan ido sahatna. Kemudian itu hatta nani haholongan di bagasan gowarni Yesus Kristus ia turpukon ima surat ni apostel Paulus tu huria Filipi. Taboto do ia huria Filipi ima sada huria nani hobasan na pinajongjong ni si Paulus. Dalam macai rosudo parsauran ni luas ni huria Filipi do hot apostel Paulus. Jemaat Filipi memiliki ikatan batin yang erat dengan Paulus. Alanido di konteks ni trupukon dibige apostol Paulus ma naung torop halak na marpangalaho gabi musuh ni silang ni Kristusi pola do tarilu apostol Paulus ala naung torop musuh ni silang ni Kristusi di huria Filipi jala hamaguad do ujung ni pangalaho ni musuh ni silang ni Kristusi marsaksi tutudo rohani si Paulus aladang olo muba aka musuh ni silang ni Kristusi. Alanima dilehon si Paulus ma arahan, nasihat, pengajaran tuhala Kristen na adong di huria Filipi asa dipasiding nasida aka musuh ni silang ni Kristusi. Jala dipastion si Paulus do hamagoad do manang kebinasaan kehancuran jauh dari keselamatan do ujung ni musuh ni silang ni Kristusi. Para penyesat itu pasti akan dihukum oleh Tuhan. Kemudian itu hatta mari terupukon dihimbau apostol Paulus do hala Kristen na di huria Filipi asa maniru ibana mengikuti teladan Paulus dang nanayang margijang ni roha si Paulus tuhria Filipi molo didok ibana sitiruau mahamu alai asa unang tarela do ruasi maniru manang mangihutton musuh ni silang ni Kristusi asa dibasiding nasida pangalaho ni musuh ni silang ni Kristusi ido didok si Paulus di ayat 10 pitui rap sitiru au mahamu ali akka dongan jala pamanat tamu ma akka namar parange song kami sitiruan muna. Memang
holan Kristus do teladan na sempurna nasikop di hita dang nanang mabuat hasangapon si Paulus dison alai ujui dang adong dope panduan manang pedoman taringot tu pangalaho nanang si hutonon ni halak Kristen di hati hai aidang di surat dope Bibel manang pada ne baru alani ma Paulus mabahe dirina gabe sitiruon alanong takas do ibana maniru Jesusi di sada Korin 10 sada ayat sada pedidok si Paulus do tiruhamu maau songon au maniru Kristus siani do taboto na Tuhan Yesus do tiruan na tumimbo dibahen si Paulus di nguluna jadi naing dohonon ni si Paulus sa sitongna asa maniru Tuhan Yesus Kristus do huria Filipi ala si Paulus pe Yesus do tiruan dibahen ibana huria itu hatta nani haulongan di bagasan guar di Yesus Kristus isedo nani do ni si Paulus ditrupukon torop marpangalaho songon musuh ni silang ni Kristusi nani do ni si Paulus dison ima rumang pangalaho namasa ditiki nama baik butuhan nasida di perdebatan nasida nama bayan siailah honon na di hasangapon nasida jala holan akan aditan oddo di parrohahon nasida imanak kaning di ayat 10 siai udah itu hatta butuha dada holan inganan ni si panganon do si inumoni alai ido simbol ni sude kerakusan keserakahan pemuasan segala hasrat jasmani jalan natinudu ni si Paulus dison ima halak naolo mangulahon manang ahape asal ma butongan butuhana olo diperhatoban butuhana alai nguluna holang sian Yesus halak na melakukan apa saja demi tercapainya keinginan duniawinya mahalak naolo mangulahon manang ahape asal madapotan pangomoan pardagingon na ima na perjolo na kaningan na paduahon didok si hailahonon na dihasangapon kemuliaan mereka ialah aib mereka sendiri na merguar Kristen alai pangalahona holan na mangulahu dosa jala bangga do nasida mangulahoni lam roa pangalahona lam bangga do ibana termasuk maira modo tapatudus akajol mana mengelului popularitas dot akacara na sotikos ibaratnya nama band konten na susisuai tulomo ni rohani Tuhani demi popularitas jalan apa tuluhon ditrupukon tay bereng ma ima akan aditano oddo di parrohahon pikiran nasida semata-mata tertuju kepada perkara duniawi sure ngoluna holan mengalului hasonangan na di portibion isarani kemewahan harta, kehormatan, keuntungan, jabatan dohot akka na asingi gabe magoma ngulu partodionna. Kemudian itu hatta di ayat 20 didok ai di banua gijang do sabulotta syahni do tapai maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristusi. Kita adalah warga kerajaan sorga yang sementara menempang di dunia ini. Tujuan ni ngolutta ima surgo hasonangani dang portibion. Ido gabi olo Yesus mate humokko pita. Nang pedi portibion do pehita alai ikom mangulu do hita sesuai standar ni banua gijang. Obar tulomo ni rohani Yesus. Ikom menyala do ngulu partodion nang pe di pertibion do pehita. Ala persotokina do pertibion. Tudus song dekke na mangulu di air laut na acim nang pe acim do lauti. Alai dang dohot
gabi acim dekke na dilauti. Songonido nguluni si iuton Jesus di pertibion nang pe di pertibion do pehita alai surgo hasonanganido sabulon ni todita dan gabi pertibion sabulon ni ngulutta. Kemudian itu hatta nani holongan di bagasan warni Yesus Kristus. Panggilan untuk hidup sebagai warga surgawi patuduhon ngulunai baru dari damai marhiti naung ditubus Kristus hita. Kita telah diselamatkan oleh Yesus Kristus bukan karena usaha kita sendiri, melainkan karena kemurahan Allah marhiti karya salib Kristus. Karena itulah kita harus meneladani, meniru Kristus dalam meninggalkan gaya hidup naliling, gaya hidup lama. Jalikon fokus dohita ima tu hal-hal yang kekal. Kemurahan Allah dalam hal ini adalah hidup orang percaya diubah oleh kasih karunia Allah. Sebagai orang yang sudah ditebus dari perbudakan dosa, halak na persea menjadi saksi hidup taringok tu kemurahan Allah yang mengangkat mereka dari kehidupan duniawi memasuki kehidupan yang kekal. Jala di Filipi opa ayat sadai nak kaning di do ope hamu akka dongaku nahi naholongan jala nahi nasiholan halasan ni rohakku jala tupalhu songoni ma marsihohot tamu di bagasat Tuhani hamu akka haholongan. Dipangido Apostol Paulus asa saliling mengulu kita di pertibion totong marsihohot kita di bagasan Tuhani. Kemudian itu hatta terjodoh hita lau maniru Yesus Kristusi ai ido di dok tu hatta Yesus di Yohanes 3 ayat 5 di dok ai stiruod do guleot tuhamu asa dibek kamu songon nang hubah ini tuhamu unang mahita sarobang dohot pertibion Yesus ima totong sitiruon dingulut taon naeng manyak kita boy gabe tiruan saliling mangulu hita di pertibion monotorop do jolma nagabe sitiru Yesus boy mapatar paida idota hinadenggan ni debata marhite ngulu siganu pare naolo hita gabe sitiru Kristusi alani songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna. Amin.